Mumro yalinge gochongita ochomana na maimata indo nere bona alinge side yo mumura. Ngatema kolemereri arotinjeti ko give up mapema. Ngatema kolemereri nale gusaba sana nale gote Nyasaye nae kwandete tumuchi oyo nandi naye urageremenya nandi naye urachinji obogima bwana. Ekero isarenge moyo obwango buna risasirerete narangereti omwana oyo akamoteba baba nachire lakini nagutigira akong'u Isebiara bona. Isebiara. Sa akong'u bona amutiga. Noto ekero omwana oyo agete konyora obokong'u bona rotweborete na ekero isatebete iga. Igo rende ng'ana nekareka korete ki? Ekero etari ndonge. Korwa buna atomete musara oli bwa kabere. Mang'ana aya agachenje. Agosaria ebinto agwate ebinto buna tware gotebe. Akamenyera obogima obokong'u togatwara obwoba nandi ntuntu abwate gosemberi ng'ana akoreki nairani. Ntwabwete ng'a ntakoba mo. Bono mwisike naro twalinga nere mpaka irechi video lende buna nali gutandura chianga narusi emegati nale kwegu nare yakoboshie namanya kuri bono tima itingi kiandie taro nabona abete condition you like for 3 months ngabera abunya gitali rende yani enda nabwate yalengenene bono bali komboli are you pregnant nabateino ando mpastor nere akamurusia ebintu omotugai noni gaba Nairobi arusete gwe ebintu omobere binge byogokumia karusi ekerenge gaiga kiari kumubita gutwa makia mubita narusete gwe ebintu ebinge omobere oyo mwana onaeterete amako lakini asa akamwanjira moya mambinga bateibandetera omwana one nabondako bagacha sister nagacha n'omwana bakandetera omwana bono omwana oyo nabuna diare kondra gingorera ngoramboli ale mpaka saisi akomboli aki kiri kwaruete gasingi kwale kolera Amio nalia kwa nini? Alikomboli aki kwale kolera ngaigwachiete Wancho moligeria Ogusi Voice na ndeni tukulinde nakorere sabali paka chinsemo chia kibinyanchwa asa bagusi bali mbatalire gusi bamanyete gusi mono kibinyanchwa nige gotoka imya Gesusu Ward aiga chinsemo chia nyali bali masaba county ya Kisii ekiande tapaka gaiga no okoro mugano bumunyariko yomo urwete soba akabaga kweligeria oika chinsemo chiri chia Oman egeraika Oman nalianya ole mechande menge yoborwire akamobera makong'u asenka yawe abetege gwetira mwana makong'u goiko mwana obagaga kagucha sae tetonyora mugano bu mwana oiga munyaruko oiga koruchinke chiga chiabo tora manyanga mugano nga kiolenge maybe nabakonyora in one way or the other ya semirionde iskaiga gusondo bwate mugano inge buno oiga nero manyire ngatali erebieka karibu sana nchemak na itinkorokwa Ogusi Voice karibu sana muno nanje ngorugurona buyaki omoyo bona ngibinyanchwa omwana oyo ane akorukwa happiness nyanja mu moyo nabona amarerete biyanga mukini biya kaende skuru agachaka kwaira bana abana baguchaka basoma nakurite form 4 kera kora form 4 mwana mwabaka murangeria akamwira Nairobi kaenda agakora computer amayena agaeta biya lakini chinguru chigatobora to kumusukeria ncherende korwa bone kere ali Nairobi akabera kera kuri computer achete kaira na uchanga iga kera changa riri corona kera twabera nere matukoma kaiga agacha ndai mama musani one naro twamanyaine onyoreta ajari tigangende nchikomora mwana oyo agaita bango enda nanje nkamwanjira akagenda kera ikororo abaibori bomuchiori bakamwangerera akamenyo bakateba beire mukamuroba lakini omwana akabogwetere mechande menene omwana nono korea kuragira lioma na lioka kuragira ngware ngo omwana akaboe tabauti mwana agachandika mana goitukira lituko ngarra omwana mbiyaira ne soba bero aremereri uguma bwaso igo mwana oyo wekara kwa kore skuru Nairobi achete musa na chete Nairobi akora computer ande na etete biya sana bwate bake certificate igo na Nairobi no bachi baumera na mo obusani bwa baruti kumanyesi babo chakirete lakini aganda inabwatu musani oya onyoreta ajali boya ndandi komoro bitokuri no mwana kagusabira libaga maine ngamwanjira akagenda kera enda ngachikwanya umwana ira natachete kwirana umuibuli oli akanga Christian ande byano tanya kuganya umwana
oyore ngina byara umwana obeire oyone oyo bono riwache kuria resinga mbuga ya jetu na yani riria tete na akogenda amorora irane bakamutangirani pia chiete na atairete none chianga mwana akabera agacha kurwa burinda akairana naenda agateba bono njitigambere bwana akabera akamenya emyaka emingo mwana achandikete nekera gochigocha bado 10 mwana lakini namete byo kumboli tali gukwana ngama minje mbiyande omwana agaika akaba murita akanyora umwana keranyora umwana imechande kamenta ogo itugo kalioka agase nyoma yae tokarra nkarara nchenga taitatu mwabo umwana olinje ndoche achandikete ama ene litkondera itetu obotuko bugima kurwabu nali nchete mambi ngagenda ngabatete ganda muira nyagitari akire bakatari konjo kamureta ngamuira nyagitari na kamwana nonye ne chianga mbachite na yanga chiamobere chioka mbona tu atete ngakwenda nandairana akiri umwana yakera ikagata mamya litindi koirana ento gatebanya kwana chireki neki petobere seina nabo okobera ubugima nabo okwendera tukamenya agacha tatu mwaka murigerie kibarua akaenda Kisumu akore kibarua abwe sare okora nyagitari obokirines tari wakanubia badire nande gatoka ngasa amenyete tari wakana nyumba mwatatu mwabo mwana ulia kamenyo agachagatana ne tigamami processing anda jije sikotikanye rigerie passport akerigerie chibasi chia yale gokora taguriti none yanga no mwana tamugurire tikende akerigerie aga process passport na ende paka tokaikera mwana mwaba akamuassist akanye ngusa igacha bwango akararenda sugurikira ringane elia maena akarangeriwo mwana oyo akagenda keragenda Oman gabono nyuma taragenda agu amaite nara temire kora chistori gusi anda bangi bagotenga anjeti kwanjira mwana nagenda nsechiria ahenga kia koberetera isiuga ukatenga ndu aroche bono nabwata mwana ganiria mwana ganiria yanga gotarete none yanga nabantu bali onde tanya kubwati mwana ono tukirima ake none simya amanya ki mwana enderete bakabisa bake notification njira bana asugurikira bakangaretera umwana birth certificate nabwate oigo kamwe bono kogenda kwaye nera ari gotana gakitiga ngende na nchendikiria umwana na nche nabonda abakonya mami nabongo bagachira none nyumba nabongo bakorera ebintu na nche kurwa bunye gore none buri mubwana ngira umwana ina kiarenge meyaye ndoto yae bono tiga nere bono tukamwanjira sengincha bibori bono batigaire nka banshugurikere nanda boko nyaro umwana arengera tinga na feriti yawe ibori tiga ngenda na nche ngisugume bachinchiri kende no mwana one na nche karari nabagwatego era teta tu agachire yani atoko bakari konte yakungurira mamie pake masindo chine molendire to mwana angurire masini ene litimboto anguriro nyaga kalikonya anguriro mashini nasibiri omwana wa chianga yambera raisi egera na nje nabongo nanyori bakalio kwa no mugondo ti promise abwate chinyinga atebeta ari gotwa gachira omuchibia smart atubekire bake wall ono ikine kia ingo kugani kwa ya tete na bare kuikari eranya komenta matuko gichamete bi nekera agenda tasa ya maene abaiburi baria nyorete bamwanjete gekone obona ga process na agenda kirenga kia kwenda na agenda mwigeti airport mo mwigeti gekogera achiete simu murumo aborenge Mombasa njeti mwigeti ndweti amaene nero muirete agachaga musugurikira renda akagenda bagakira no kweli akagenda agatwakira tebyochi ochi umwana keraika kurwabu agachaka gwake simi wakira bamwabo pantebyo mbuyale akaendera kubabiya agatoma musaro mutangani ande mutinyo kubati agatoma oyo musaro uri tukabekera ntukareto muchango inoreska kurwabu na atomete musaro uri bwa kabire kurwabu mangana ya gachenje abana bamwabo bamango ngikiali umwana kurwabu maete bana umwana yakarwarira abu koigo kurwabu ntwachi kamanyora pime tienye menge toko muriya toburete uchigwake simi onde tayo kanyora lakini rende mna nyasali moyo umwana umwaba kana kumusugurikira umumura akana kumusugurikira omwachi tukomanyana na rwarete sa communication yabura omoise ko umwaba nere wakirete posi aya gali kumataina kioro cha happiness akamataina njonsi timoro jibina nali buna konya ono umwana orwarire obeire bali ndomaiti kiamuri bakamwira ni bakobisie timaitenererie akairwa akabekwa korwa bana umwana bana akamanya kuba side agusalie bintu agwate bintu buna twari gatayo
akamenyera oguma obokong'u togatwara obwoba bono toigwairwe nyagitari eposi erio chikoende chikomorora bari nyagitari mbataeti amorore bono obogima borobwo omwana oyo nabo amenyerete obokong'u naende intwe ntwabwate ogosemberi ng'a nakore ki nairani ntwabwete ng'a ntakoba moyo mwana mwabo gochi gwaka esimi otebe buna chitakeire milioni sengapi bono ngumi ng'iki toraoni gatoisani gatokore ki taete omwana mbaigete bagateba natome etiketi amaene naende tokarigia 30,000 chigatomwa korwa abwo naende bono chiri oborwaire bogasidi bagateba mbari kobeka monto ndege oyo orokorete ki ore barimo bagakana Bagete akabe barimo. abete barimo pie barimo egotandora chianga chividio njire babwate timaiti gose timaiti bono onde gose narora achitware barabwo ngonyora barengerende bakirukurwari bakora ki barora munare barimo omwana ona arwarete ntwamate sinaiki abete barimo erie kurukwe barimo Ngake ibono nka karamuko mukoigwa ebinto ebigwape n'omwana oyo nokonyora orokire hope erengiya yoko konyana n'omochi ng'aki bono nayo mwibori buna mama mwabo ng'aki condition nare gosaba bokia yani kurara gutai no kuragira kugansinya nande erimanya ngachinga bune kokoboko bono ngatware mejande menge gaki menge uchungu mbwata mamsonga mbwata uchungu omwana one gakarare ntamorochi nande nero omwana no mokoti asaba isike bono nabo nachandete ng'ana ba antigere omwana omokeiga gaki atare koirana aiche natanyora kende abere isikari nde morore nacha ntwachandikete ase inche nachandikete nesensemo yane chiri nari kurara torere echirisa nari konya gwaka chisimi nakira mumuro omwabo ng'a rero kwamanya ng'ayaye ng'a mbari komokisimi ng'a rero timbwati chipandoro ndiento yani ekabe egasi obogima bwakong'eta mono yani naende mono ng'aki bono mwati kogendera kwenda gochiosia korwa burende bono omwachenti oyo omoire omosurikete akagenda ng'umbu nero otebe wakirete omomura oyo oite esimi akamotebia omonto nare ore omopasta okorwari Nairobi nere akeofa akaru 10,000 ekogera oyo nagerete yani omwachenti oyi omwana oyo nagerete sifa yaye amatuko aria achiete amake bari bakamusupport buya bono ganchete omwana oyo tinche emirimo are gokora emiya nabo mbari mbamwanchete yani ogwanchagete ogokong'u akabwata rende agateba omonyagitari omonto nare omopasta ogosaba okorora amaene omwana oria omomura omonene akagenda bakorora ase aywo naende are sana akagenda ogoika ororo nabo omwana oyo akoreretwe amasaba naende abanto mbare baire chinguru na Nyasaye ekero baigete bamotebeti bakwanete akabatebia omonto mokorigia na happiness omwoyo oyo akaborokia ase ekerore buna are getande barimo etuki iga chinyenche amatuko emetienyi gose na 3 eye konya yaikire nere mokorigia oyo akabagoteba rende bari chibesa ashugurike korwa abwo nari amosugurikete omopasta okomosabera ekero asaba agateba nacha aiche bwango iga naende saitani naende agasieka emirango iga naende bono omwana oria naende bado naende akagenda akaba okogenda ogokesa okogenda ekanisa eywo abwo bagokesa omwana akamenya ororo ogokesa korwa abwo nabo Nyasaye akorete ebikone rende agacha konya bakania naende tori 45,000 bono amanya gocha ache bono tarabwena buya lakini atagete amorete bwango konya otigeri 7 days yaku buna are gotebere bono agateba rigia chibesa mbasugurikere bwango akore kiache naende togatema korwa abwo agasugurikeri bono bari bagakana ng'a tari gocha naende toma 45 eticket 1,000 tobori gaki ng'ai tokorusia omopasta oria agakania omomura oywo oito buna inwe tiga gokumi tari gocha konya otebire batebire acha Aramisi agateba Jumapili ngocha tari gocha Aramisi Jumapili agocha Aramisi bataete bamoextend gochia moto akera akana iga amaene bagateba ngochare amaene omwana oyi tokaigwa ngochare lakini ekero aigete Nairobi ari ng'omoroire bogokumi naende bono Nairobi ekero aikire ororo akoirwa abwo bagateba boka bari bachete koma abaiseke baete koma bagateba oyo momoire ase ino straight oyo karamoire arasaberwa korwa abwo chigari chikamwanga ng'a ntori kobogoria monto oisire gokwa abotete omobere ong'ana enche abarendeti morochi boigo lakini iga ang'ana iga amagoro abimbete taikonyara gotara obosibo ong'ana iga omotwe ong'ana iga ende ng'ana iga bono richibu naende akairwa oyomo akeofa agateba kara akwire egari yanene
tin mote banje na moita tiga moira akamuminyokia ugoikari pastor akamorangweta akarira ngi baburi umusiko gaki musiko bunali smart ya beautiful ngi bamuburi gaki ngi gusaba korera maena agatana andera ta 10,000 mushugurikira naende bono tukachaka kuri tugwaka simu gochia bakachikaisana 10,000 umupastori amaena agashurikira umwana utari gukwana agansa gukwana kurobekera yamushurikira mukorera akamwamario gagocha gutumeka akanda umurumu abakarara mambi bugakia akamakobaka ugoikana nda akamenta kurwara umutu komokongontana akorera gwokanje na akure ndetera umwana tarengo umwana arenge buyanti ya nje ndetera umwana ugasugurika ndo umwana agacha ekeracha nande kuru abu nande bikabe bikongo mpastor tukamwakira agateba mario ga namoete bakachandike wiki ngima bakari tukuriria ai arwetari nande nariri goikamanya kubwana amaene kururi nari bono kiratumegeta mario ga ari mwana we agachenji akabwena akababia nande karata ababia nande agaika matuko gete nande agansa kurwa nande nkacha nande nkanyora muno kuna kuri ando mpastor nde nera akamurusie bintu mutugai nani gaba Nairobi aruse tugwe bintu mubere binge byo gukumya karusi ekerenge ga ikiari kumubita utwa makia mubita na aruse tugwe bintu binge umubera wa mwana una iterita mako ikinya saka mwanjira moya ngaki yonse pi mwana wa yanka anko wuri ari gore yangina kabisa na bale kubo noni ga ari oteba ororire mamu mwabo tali koragira tali goruga tali kusibiyanga yani tali gokora kigasiri ari korora ngina ari gokora bono ngina mokari anya komo obacha bachenjere gete umugura noni gitamutamu mutaikali umukoni byese ngobori ari ngokwana ari nge na bana ndari nyotenga mama mintese muro chare tali kwenyara igabune gitamaguru mu mwana we moke ojo enero rigotete nande kera kwani obano twamenye guchandika ime itunga kiosika mwana wo mugano kitara mate gekora na maite mamu mwa kera ko genda atigete nalingo moyo agochaka tamutu play guru ono mwana munga ina maite kirege ntobonare abale kuburia maswali kera kwa rucho mwana wo kurugesirie gitari kera kwa moroche ga yangote bimna ina abuni gitoko kone plasta ambe getetinye igwetu ena minyogete iga yani ntanyore tinga ninsungete gentoko nero kuchikondra mnambe gete plasta gasokurira bono tukarira njira bugo gutogo ikanga none ndagire yatusinyete kuri omugoko yasinete kuraya asime chandra kinyamugoko no mbere to mogoko kana rucho mwana one no nyerende ubwate mechande so mubira ochire naenda gukwa nandi nangakirite sinkana iro nga mama gaki pastori onkonyire nagusuira umubiri konyena tari kunyana no gutacha amaguru gangana enda abugureti ukamuri tari chisare umutu ungana pole sana mwana orwetari ngaki ga bantu bali bachete na advice ya bantu mango tora bali advice ngabona kora igo mongena kora iga mwana abe egento bono ndagote bintu ringaneri etwakwirranete nari ntu echete kunya kweresa isiko nabole nyombo okumeti bantu mbamanyete naba bamintu nasintu kubatera etwamanyete no mugako minto nabana baita nabe nenduwe yane tamanyete etwasinyete yani ekora kara chete ntu atebe tembura kukani kubalinge training atona kutangasa ngona nko gendo ona intu toka keep gente ke secret tugateba rinde tugekiri kana bageci kumanyikana kimanyikane late mba onde tayo manyete era na chire yasinji tokoro mugano bo mwana go so far buna ariga ayibuna mamu abo e condition y'umwana wo ngakire bakire rumwana one mbiyale abaire bya mbuyale naende nkona kweli na bako iwanyore gasi akora sukuri umwana we ayibuna monge nabantu naende bunale iga konya maene kibarua gukora yani gasi nande kabe nkong sachete kurakora ndukuna kubisa yakora wacho tokote na bagenda gukora gasi ya nyumba asigitega gusutia sukiri umwana we bono yo kamakoro kya mwanjani akamoro kiwanjani agaika katika bere acha akamokoli akamusambia masanga kakyango kinini ki bono gorwabo
Mwana akarora tiga ningira na kanti moke. Nyo timbwati kenda akore tiga ngira. Aya buno mamu abose ngencha abantu mbali skato kumanya muntu oligereti bogano chinsi echiga. Nkiora mote yakonyo mwana uko. Aki nabakororera omwana amabera mokonya kende gionsi aranje kumukonya nera asukeri obogima no mwana we. Nande naba ranyora okonyene no moibuli oyo tari kwenya. Okay. Pole sana mongina nandi maitenga kire gento ngokolekane kere na nyasaye tagatiga bantu bae. Ya tari kubatiga maene mnaintu oturusiria ale gwetero iriko mwana. Obugale. Asa marieta nguru kwa Kennedy Omoyo. Seitongi binyanjwa. Yes. Kesusu ward. Bone gendo ndatebe tingo chikomenta mange sana. Aya negarachi kogusu wake. Puno mwana oyo noyone api. Yes. Ndabotwa mukini karumu yanande no mwana orengo mungaini kurwe sukuru. Kuri primary no mwana orengo mungaini baika 8 agaeta. Lakini asisa uriyo buremeru ntwaje kumwera sukuru ya renge nkiya. Yeah. Agasoma baika form 4 agakora akanyore certificate yaye buya akaira nanka buno mungi nateba akarora tako nakomenya isiko agakaso omwana omwabo Nairobi akamwira computer agaeta akaraeta akaira nabono nande gochaka karaira nagochaka akaenda Kisumu ngamurigerie kibarua nera ikonyere agakora kibarua kingia chikorongeana buya sa maribo akanwa matuka agenda chibesa nyora renda agateba yaya tigaira ne gochaka kerai changa naria chitu bwoyo buguma bugakonga. Yes. Kera bugakonga tukarora no akaro turi moyo ndugwanja mwana akoreki achandike mono na indutoro akaira na gocha Oboiri obosa chite mbwaro kanete ko. oboiri obasa chite akarora kana isemo ya renge akaro isarenge moyo obwango bunari isasirirete narangereti omwana oyo akamoteba baba nachire lakini nagotigira akongu ise biara nachire lakini ase nagotigire nakongu asa akongu bona mutiga nonto ekaro omwana oyo agete konyora obokongu bona rotweborete na ekaro isatebete iga igo rende ng'ana nekareka korete ki ekaro etari ndonge omwana oyo akamenyera obogima obokongu mugakoe garenge konywa chinyasore echi nini ebintu ebinge nanda okorora tarenge muya nong'ina tarenge muntu renge kamiri momuro oyo rituko erimo gachete agataka komwaka omoyo akarataka komwaka omoyo no twaroche ng'omwana oyo na buno obogima bwarero bore Anaita ngokwera arubande. Ngokwera arubande. Tugatebani na mama mwaba apana. Siku icio omonto agatebire ngokong'entare igoko kanyong'entwe karua akaira na gochaka karaira na gochaka akarora maya no mwana oyo goikana atagitari geriu na ndagachia gakata kauri tari kwandari aya bona tigari yengerera akoreki iramukonya kanda akaira na Kisumu agakora ikibarua akanyora obobesa bwayo bori anyora akanyora abantu nabange chinjira njire guchia aga process yakagenda ng'umbu abo asachiete akaraika ng'umbu kuna chiplani chiaye chiarenge epulani yarengo yo gutwagakire nyumba first Nchenji abaibuli bande achenji abaibuli agakora emiti enyebere agatoma chibesa tukagora omuchanga chionsi pi karo twagora omuchanga oyo kabekunse nkareta chifundi chigasoka rosia nyumba eyo nakikoigwete buno moibuli naigwete buya gekora omwana okorireki amatoke arorokanire ase emiti enyebere
bono nkaranga kakore etenderi yaye ye miaka eri barikiranete nabo okonyora nero okorire ki okorire ebinto ebiya osemeri kugarurukana bono koruga abu ngotoma arenge chibesa tumorigerie ekeginga kere enyomba yaerire arigerwe ekeginga chiaye metinye bere kara agatoma chibesa echio omwana aganda agakora ki akarwara pi totally riria arwara mama mwaba gosugurikera y'omochanga akabuneka okoboko agateresa nsa abuge sieri igoro kabuneka okoboko pi koboko oko kabuneka misi bone garame kaba omwana orwarire mama mwaba obunekire chifundi ngo akanukire pesa ntubwati bono tiga tosugurike tukaonie nibo tugubuna twakirete rende ntona gukwana bokongu nande bogatobera ng'aki bono togokora ng'aki togochaka korangeria abaamate omwana nasigete akare orwarire obeire barimo simi teri gosoa bono ekere simi yache nari tochete konyora na omwana agarwarete nande pati nsuri asa achete nyomba eyio mbamosugurikerete mpaka bakamoreta nyagitari yare gotoka ng'a ebamochwarete igo nabare gocha gokwera nyomba aitwe nabare kominyoka ana kominyoka abu gweta aitu kero kende baithe mbari nakorire omegano okonyora bakweresa ng'a omofanyi omodosi oye nabamotigete gagakora egasi gachandegete lakini omodosi oyo namwanchete sana nanchete omwana oyo egekora konyora emetienyi ebere egasi yaye yarorokanire naende akamotebi ntete nkobundise mpaka egari omanye kogendia egari kero kende nabo oraenda kwoyia abana korwa chisukuru bono omodosi oyo ekero arora omwana oyo orwarire nari achete gokumia abana ba omodosi oyo banchete omwana oyo mpaka bagateba ng'a omonto ogotorendana nabi nero bono ogotorenda naende egasi yaye yarorokanire obatarikire omogoeta buna abangete ebinto biabo abana bagatena noyo omwana oyo chibesa eri chiakabere akabe barimo pi bono nari achete akarwara pi kimwanya bantu ndire omwete goika kwaranga na amatemi ense kwigetukange ng'ai genteke n'abantu babigete okobokoma kurwara kumwana kurwara gotari nomo lakini inche egento egetang'ani namotebeti ekero aigeto tiga kobeka omotandao binto biao birorokane gwikitereti nari omwana achete akaiga bobe rende ekero aiga bobe togatiga aye togateba togatigera Nyasaye omong'ina nero oteriri obunekire okoboko omong'ina nero oteresire koboko kwabunekire enamuna ekabora epiri ekagenda nyagitari 3 million togasinywa ngitogokona toni oboremo obo bwensi pi million 3 njikoba lakini togabeka ase amasabo masabo tware gosaba twatebi Nyasaye ntobwati kende lakini tokore ki tokonye amaene Nyasaye nabaigwete amasabo ayio naende agatoigwa ekero atoigwa ande amagwasire ano bono ekero achiasire kabisa ekero omwana oyo bono gose gachete akarwara mono amagwasiri ao naende agakora ki agakira bono mwachandeka misi bono togasinywa na omwana okorire iga kiachente yaye buna mama mwaba ateba nere agachiaka bomuya egekora erekodi ya omwana oyo omwachenti ori naigwete buya buna are gokora egasi ororo agatebia omwana omwabo igo okominyoka mpaka asegete omopastor nararia asabere omwana oyo ekero amosabeire nabo oranyora ogokora ki okoba buya omwana oyo omwabo agasugureka ekero asugureka nere ekebarua agekaera igoro ya ogosugureka koria agosugurikera omwana obo ekebarua agekaera lakini omwana oyo agakora ki agakonyeka lakini oria agapotesia egasi yaye
agasugurika paka omwana oyo agacha kuocha ekero bagwasiriana korwaria evideo nchachete ama gwasiriana bono tokororana korwaria WhatsApp bono ekero tororana akamwana aka kaye karenge Kisumu na akamwana ngaroke gori kiainia nabo biachete bikabwatu nona mbiro biase esimi buna bikona kogamba aigwete na mama omwabo garwarete akamwana ngaroka musubati omwabo kamotemi sinirisikia mama yake alikufa oya matebi mama yangu hapana nirisikia mama yake alikufa bono bagasoa story y'omwana oyo nga kingi narwarete ono omwana okubwata ebinto sana omwoge nonye ni sukuru no mwana omwoge sana gento kwa masomo tige mutwaye nande ganjite sukuru bona gigekora no mama mwabaroche nga gakitiga genda amurigeri osinaike gokonya omwana rende na nera gacha gakoraki akabuneka baada ya mwaka oyo nande ngina gacha akabuneka koboko konde bono amagoko aya no kariga onsiga abunegete tari buya taigo koragasi bono buya na mochoko nakitokora nga twara kanyora abasamaria baya bakonya omwana oyo gose naje guturi nere omwana oyo nanda akonya nere ngina ekero kwara omwana ogekera acha asenge ayebunaise ikona beta no moichano nande tinyegeneti ekora nje nare nganga ikona kumiti nkaranga ne miuchisa ekora mwana otare yani ena ondogete sana nande mbuga muna jinsi chibono cheisiko gose iko bare to mfano ekora sura ya etari arachete nare iri achiete igachete karo muntu gitubu gukumia monene omonene irakuna lakini asisa uliwa bwanjani bwa Nyasaye mwana oyo obeire buya ande twarore Nyasaye omokonyire gotomoroje toigwete buya nande gakitware gogania abasamaria baya bamokonye acha gwekonya yamana mwaka. Karibu sana Happiness tukwanira nga kyukurukwa otomugano ugo nae buna bayibuli bakwanire gocha tuyigukuru asora ibikomanya Teyangire ribaga rimbate bimbiya mona se ribaga njosa marieta Happiness nyanja mumwe iga ninga asayangi binyanjo naona aberete ngaga abayibuli bana mbiya bangineti na ndengore Nyasaye mbiya mona singa abayibuli bana bonsi baro bagan support from my was young mpaka bona buna nabeto umuntu omonene nabona chiete school korunse lakini form 4 na karete. It was on 2018 nalina kolete form 4 ngaye nachigeti ncheti university lakini nganye nachiete Nairobi ase bratane nga kore computer na korete computer nganyade certificate from there igaikere ngakeli ya corona ngacha na bwato musani tware gukwana komo mumura tware go communicate nere buna nalinge Nairobi kuna liri corona yachite bono ebinto bigachange most of the things at school chigasie kukonyora na kolire computer na bwate plan yo go join a course lakini tingeti gokora course computer yo kana korete ngachanga te abono tigante mu bogima ngachanga soka kera na soka te ngabere muchiyoyu first mbuya tu amenyete na bwate gasi na mumuro itabwate gasi lakini rende mbuya tu amenyete tukabera Nyasaye gachaga nsese ni no mwana omoiseke bono buna nanyore to mwana obogima bokanya guchange
Omomuro igakanya ari kunywa amaru onyunya sole bona anchite gochomana nandi garengo omomuro oyo mobieka mwabo neti sister iberi bona nje nabwate problem natete ng'a tari lazima otware besa omenye gochaka obogima so long as Nyasaye go provide kere egento nje natete ko nanyorire ase tigang'iraneria Nyasaye mbuya mono nteme obogima naende kang'eire na omwana ndende omwana oyo mwana akakina rende tincheti kobera ngabera ng'e almost 2 years iga mwana nomokorenge bono obogima buna bwanya gochenji omomuro oyo arenge gochong'ita ochomana na my mother-in-law nere bono arenge eside ya omomura ngatema koremereria aro tincheti ko give up mapema ngatema koremereria nare gosaba sana nare gotebia Nyasaye naye kwandetete omochio oyo naende naye orageremenya naende naye orachenchi obogima bwane inya gosabera omomuro oria gose natiga amaru rende bono nateti baibori bane gose omomuro oyo ngonywarenge amaru naemaete inche bieka nganya gokira naki ngonya gotebia Nyasaye as time goes by nachenchi omomuro oyo tachieti gochenchi bono akanya komenta abakaretire amaru aywo nyomba onyu na enyasore bono akanya koba ngacha komotebia omaete ndanyore ni waki nabo nkogenda nya gokora ase eng'encho bono mambi na mambinde omwana ngokina are natake kogenda esukuru ntobwati egasi ende yonsi ndanyore egasi ende yonsi nabo nkoenda nya gokora egere na intwe tocha gosupport omwana ntoche gotegemea abaibori agantebia korwa mwanzo ng'a egasi nabo okogenda kere ngaki yaigete nanyorete ekebarua tu na supermarket tu egasi nanyorete akanga bono agachenchi agateba gasi tokwenda ng'aki nkogenda egasi nachire miss ngamotebia inche na omonto omonene naende nimaete ninyuomire tinkogenda gasi bono ng'ende ng'ebe ng'ati nimbwate efamiri egento gekong'ira na egasi ngochi koria nyore ebesa eye na intwe torore naki toraekonya ase eng'encho ntobwate na omwana akanga bono egasi eywo ekareta emechando bono agachaka ong'ita bono rituko eria achete kong'ita na omoywa eria abwate omoywa bono atetambete ngaro naakerete abaibori bane ngabatebia inche bono ndoche obogima bwakong'ire korwa maega nakabatebia kende yaani nare korora ase eng'encho nachorete gochio tiga bono yaani tintaeti kwa abaibori bane stress ng'ia kobatebia inche andiegete inche bono nare gotigera Nyasaye naki gaki ko naachete inche bieka tiga bono ndemereria obogima nteme Nyasaye nacha gochenchi bono ekero gwakong'ete iga akanya koanga ngochi komotebia egasi eria ninche ng'akerwa esimi anytime okana bono ekero ang'etete obotuko obwaro tinchaeti gokora mambi yaye buna yaigete my mum buna abatebia nabo achete are akang'uyia mbang'ireti nonye nyagitari nabo ang'umisete ebigoti na omotu nasimorete etuki lakini rende encharo timokorereti kende namotebitie onye na egasi ekogera ong'ite nabo ngotiga egasi mbea rahisi korende lakini ondigeri gento kende gionsi nyagokora kobua nare goikaransa isiko from morning to evening ntabwati gasi omwana nimbwate nere tabwati gasi bono ogotegemea abaibori nakwo egento ntatete ase obogima bwane ase eng'encho abaibori nare korora mbuya babo batoesupport as twaikeire totari konyara gose batwa advice lakini bono ere na mama mwabo yaani mbatete nyore gasi ng'ende batete tu nashinda isiko the whole day nanya gosaba rende lakini inche nare gotaka nsabe besa na inche natete konyora akagasi kande gonsi nyagokora na inche omwana kagosaba ekaramu namwa neyanga obeka na inche rende nsupport nonya na abaibori bane na inche keri nkonyora naba lakini bono ekero obogima bwakong'ete ngamwa korwa ngachaka nabo nachete na omwana na omokorenge nabo arenge buna omwaka iga korwa eria nachete nga bono ncharo nachete na kende gionsi nabo naimogete buna narenge na echianga nabegete na echianga omwana abegete
nabo bagachete ebinto biane bionsi korwa ID birth certificate y'omwana notification kere egento bagachete Pake kibande kiao. mbake ID yane nachite ku process ya ID bunande ngaga iga No monte sirete. Ubuno monte idea. buna na bono nachite buna replacement. Okay. Ngacha kwa nini ID ngao. Bono nje buna nachite kurweli nagachite buna narwarite na igetenga. Mam no alengenga. Nabo mam nerungirete nyagitari. Kiamuka mali private nerwangirete ngarwali arona naberete ward like 1 week. Lakini no communication ondeta yochete kwa kanonye simi bamboli na kingwa igetebia bose buna narwarite nabwenete mbacheti gomfuatire njerende tinjeti kobaligi njengaturia naki asibara andigeri no abo nje nabona aberetenga no mwana ngabera ngakora ngechi wiki berega ngamakori kafake ese ngenjo gangumise tebigoti nali kunyara no nyugonjoka nali gutani na makuigo muntu ngiagonte. Lakini tingu eti moyo nganya gusaba Nyasaye nga kana ngonye na inji. Ese ngenjo egasinero ya gerete ngacha agacha kolete shide kanya gusaba Nyasaye nanyi gasi. Ngate hakunda abwene abongo koragasi ende yonsi. Ngacha ngabwene. Bona kana bwana tena nachite we sister ane Kisumu anga apply gasi enyagitari nero Kisumu gadi yenuka milimani. Ngakora sakilina nabona nakorete gasi eyo hari metinye menge batie sara die yale go delay abale ko kwa first month batuma second na third bati kwa fourth koko babolire nde metinye ya eberero gati ya motara akana na kitogo kora bate abantu ntoche to ba nderende ngate abono kende ngeyongo kora singenje ineri gasi nanyorire tiganya gokora mbaike batwakana ngonya kuiguna alinge chi story echi chinse cheisiko sana ngate abaki nanje ngote mabono ngende chinse cheisiko ese ngenje abaiboli bane mbaro na batigire omwana bono nabwate wasiwasi nana ale gote mama naro nabo bakondendera omwana tigangende ndigeri omwana ngate rende chibasi chibale kungakana nyagitari na chinabegete ngachaka goshugulikere passport ne ID nero egango stiro chebono diribu na yasirete bali bagachete ebinto biane mbachi etikonga ngate malende ngashugulike ID eyo ebinto birth certificate ngabwate passport kero nabwatite passport ekamenya aleta ligocha sister ananero supported at least aga push passport ili egacha ngate Nyasaye ko nanyorire passport wangonyire na maitenje useni nyore passport lakini nganyora ngateba nje chinze cheisiko nabongwenda na bagingo iguchi story chimbe lakini nje na Nyasaye ninge amineti nabongwenda talinje bantu tali bonsi bakwenda chinse chiri bachandika nabonda ende nyore Nyasaye ngonyire na nje njago konya abandi ninja kwa abantu no nya advice yo kambatei na kichinse chiri Nyasaye nabangonyete ngabwa passport ibuna yasogete ngachake process pado kinde gasi gabwinuka ningendrete process ngakora nganyora bono agent naro kuru Mombasa abunero nshugulikere terende agansaba details agashugulika kante bono okoganya for like 1 month ngate bono 1 month tingo tiga gasi tigangenderere gasi nabongo nyora nonye chibasa rinde ngore some materials njiro gutakerukero go travel none briefcase at least nyore chibasa ngore nonya ga shopping ngende ngagenderere gasi nyorete Sunday na chite kanisa Sunday kanisa nero Kisumu gali korukusita nona aringe that Sunday ekere na akiri twesimi ni agent yiyo gante umete bintu byago byabeire through anytime from now no collect no gende finally baki yani ditukeri aro nago gete sana no twaringe ne sister ne kanisa agante imabu no gocha kwanya gosaba Nyasaye ngugwara masaba bone gento gokora bona bogotige gasi
egere tokoro motienyi oyu mbachi kogwakana bono prepare ngakera chi client twara gokora nachi ngabatainche in case bambori namoko bataina shift rirende nche ngatigie egasi bono ngaganya nabo naberete Kisumu abu tincheti konyora nonya ribaga ng'icheka sing'enche naroche ng'a nabo ndachenga ng'akerwa esimi kindeka naende efe mborengo goikera Kisumu ngaremere nonya omwana one ting'iseti komwakera okwaheri nonya nabaibori twara gocommunicate through esimi tu ngabatebia omanyete esabari eria yane yaisire koba kanya gonsabirani anytime nabo ndagende nabo tingoika ngaga abwo mbae okwaheri gose mongobe nabo ngokora ki nabo ngogenda lakini goicha ng'ende buya ng'ike buya nabo togokwana ase esimi bono process yane buna yabete through ngakerwa bono nakorwa Oman ngakerwa na sponsor ya Oman bono oyo orenge kong'ire egasi akang'akera direct gocha agantebia rende ere ning'o I'm ready ninde ready kogenda egasi rende akang'era ase egasi nereri ngochi gokora ngamotebia ninde ready akanacha rende visa inche ngagenda igo bono naerwete Kisumu nare gochi korinera Mombasa ngagenda direct Mombasa bono Mombasa brother yane no arenge akanera ore gochi kong'ira rende abo nachiete igo ngatiga sister yane kare buya ngabatiga kera omonto kare buya ngagenda egasi kana naigete Mombasa ngarara buna naigete nachiete buna rero botuko the following day nare gochi go travel rende ngaika nabo brother yane nabanshughulikeretaga nero ngobete mpaka airport abaibori bandende barabo twari konya communicate nabatei esabari ere chinsagete mambi ngosoka chinsagete baganteire ndegaki gokogenda yande buya oike buya na ntutitigare buya yani nabwate wasiwasi sing'enche omwana namotigete ase abaibori bane konya tarachaka skuru gachagete skuru second term akagenda skuru ntaiyo nabo naigete natura ng'inyore taro ngatravel buya ngaika buya abo naigete nyomba engiya abantu abo yani they were so welcoming nabo yani bang'irete tu mbacheti tindo chibo bebonde bwensi kimware gokwane ruga kimware gokwane egesongo tware gokwana mba maite egesongo ese nyomba nachiete nabo bachite bakang'oikorwa airport igabwe karo toigete bakang'ira nyomba rende nabo naigete for the first time bagantebirete esimi bakambekera wifi bagantei bono aya ogotimoka mpaka mambi naigete chinsa chia marogoba iga bantei gose gokorosa nabo okoboka akingakera Nyasaye mbuya mono ngamutei kwani nare konya gosaba before ntarenda ng'enda ase enyomba engiya naende Nyasaye akang'igwa amasabo akang'ira enyomba engiya abo naigete ngabera abana mbarengo be bosi eyane nabwate abana babere mbarenge bake mono nabo barenge 13 years to 10 years babere abana bono ngatei gundare rende mpaka mambi ngarara bono ngarosa ngaboka bakambekera amachi ngesibi bono bosi yane akenda gongorera shopping ritukeri akenda rende akangorera chianga n'ebintu binde rende byogotumia chianga chiegasi akangorera ni chianga chinde tu extra clothes agantei ense riberera ndiro nabo gochenjeri ngashukuru rende nche ngaba yani naringe free tinabwate problem agante sister yane ngonya gwakera yaringe bosi ng'aki oikire agantebi akere sister yago motei mbuya gwaikire ngaakarende esimi sister yane nero omotang'ani nakerete ngamotei naikire mbuya naika gaki nteberi bao mamu naikire buya inche rende ngachaka ngabera rituko eri abaisike mbaro barenga ona barabo ngatei igo bang'orokia egasi bakang'orokia egasi mbarenga abayaro mbabwate shida lakini bono mbamaite egesongo buya nabo twara gocommunicate nonye igo tungu understand barenge chisaini bakang'orokia egasi bono gabwasi twachiete eyarenge njarenge ase mwa ebosi yane nsobo bono agachaga ntei bono ngorachande seito lakini bono after 1 week ngong'ira are ase enyomba yaye nche ngamotebi shida tei
tukabera bwe wiki yamo bono konya nanalire bali balengo lakini konyole gasi na amanyire akangira bona ase nyumba yae nabona achieto ni familia yange tu yalingi nabona aberete era ni gasi aliko yanda no musachoe nje nabo twale abana funzi ngwanda balingi school but that time ni holiday balingi nabo bali gontiga nyumba na barabu yani nabangete freedom turujikonya na amanyire gasi bono kurwali nabona igete aganteye gasi yeli yale kwale kokora ali bado nerere gaiga ngamotebi sawa nabona ali gukora gasi kama kawaida ogo nabona ali gutigara nyumba inje na abana abulende sengencho ko nyumba ari kwenda school era ni gasi ari kwenda nona ali kubuka nakora kirigento nakora natimuka narosimba kendagera yani nabali kungira buna nje naroche bo babwate nabali kungira buna omwana bono tukalengana no mwana oye bona bali kwenda okora shopping utugurira chianga no mwana oye bona bagachiro utugurira chianga chibwekaine agante bono nje nga omwana oye nje gakingateba mbia tebona nshukuru ngole kinachi tegokoraga ye ngakole gasi for 30 months na chietoro nyorite chiaringe date 19 mutinyu sta 2024 buno mutinyu yo arate gabakangesa na diaro bakamboli ngaindete kobekero ngabate bakantebi onye gotete bado mpesa direct na bogoteba gose account na bwate account ngabate imbekere inu ya account nabo bangete sara lili ntwagambete mbake sara li before ntarende gasi bakambekera lindi chibasiane kama kawaida bagacha marwa bakamboli ngwanyora chibasa ngabatiye na nyori bagante isawa ngagenderera omutinyu kabiri buna nanyote chibasa arona bwate plan sana na first thing na tetenga gachira bibori bane at least yani sengenjo nanje na batigete igo mbashuguligete batemete kundendera omwana buna nalete tu omwana omoke support inale konyora koruwe family y'omwana ngatena nje bone gento ngokora ngubagachira ndi nyumba nje nabwate plan nyoru bole mongole nje kobera no mwana one sengenjo nalinge kwaira nande no second marriage narocho bogimaneterete ngarobo gimana bako kuikanda meralinda alendo mwana oyo asinya saya aranjiri no abo ikiro sia ibiko kwanza yani nalinge naja ngati gosenji konywa yani focus yani ngaki omwana one ngo cyali school mbu yamenyate abayibuli bana mbi yabali at least ngo support anything nalinge free bano mna nanyolte chibasaro nje natete ndase 42 years natete kwanza ndashughulika nonya nale gocha Kenya ndoro mwana one senjongo communicate twalenge nje nabwatara kanale gote contract ga kwera ngoli new egere ngendere nyago save chibasa ngamenya buyaro muchioyu mbangorogeti bo bebonde buyensi nabo bangamineti nabo bale goika baenda Dubai bantiga nje bweke nyombe nabo nale kobera bantigera chindagera bante yani in case of anything mbakeresi nabo nale kobera naberete nyombe none wiki baenda ba travel nande bayirana ndenje bieka bana mbayo ndenje bieka nande chinyomba gali ni chinyomba chi lakini nale kohobwa nale mete nale gotengaki nyasawo oli wanjete ngaruke nyamba kangaika homani bona tigande ende bado nintigunje bweke nyombe nande boss yane was so caring alenge gonte yani onde bwensi na no kigeita to basa kuigora unless ngwakere simingote y'umuntu nale geita nali ukuigora bona nonyeje bintu bina chinda stipini ale gongani tingoira baka kabairanire tinsoka isko ya compound rende anje ngabwati amachiko ngaigwera manale kobere weekend mana ande bacha bairana aroba kandete ile shopping baga ngole every month baka matukande nabo bakateire marogo babali nabantu banjite gosoka botuko nabale gonte itwende shopping nanjite go travel mo nabo nali ko bakani lakini bantiga nyumba bante yaye ogosura ale nguira natole yani mbanga mineti na inje na igwere tamachike se nje kero kwando muchibo omonto
amachiko ngotei guli na inje amachiko ayu ngabwati kilibandeti ngokora na kingokora ikibanganeti enale gutiga nale gukuna gento kia muntu nabo nale gokora kiligiuka bagonte ikibanganeti nabo nale gutiga nabale gochomboli na kingwakora cleanness na mateye nakora nabale gonte enyombe eyu yalinge upstairs na downstairs bona nabale gonte ito tuechanda mona tiokore gasi enyombe engima onya today gwakora upstairs tomorrow you go to downstairs njirindenga bora akini nje nasi ateti time tepo yani karambwate time nabona gokora the whole house bona the following day natimoka tokonyara kimbwate gasi lakini no muntu olinga understanding tale gochamboli na kiko nago kani tokora ngi gwakorera yaya nabale gochonte na ki enyombe ere so clean egwakora usafi yonsi namote yonte that's okay tomorrow you can rest namote sawa yani tu igwana ine jikoni nabatware tulikuwa tunapika tu pamoja na yeye mpaka akanifunza nilijua vitu mingi sindagera chirichi abo baite nabona maite korosi everything una nalengo nabanga minute mbake ndagera nabona karosi ndagera keje korosi wali mostly no mochere bakoli but bono mochere oyo lean types lakini nangire kweba chi type chinde okay sawa miaka ya chinde lakini naba ale ko ngakere simi ontebi e video onte ibeka gento gete ingokora nake video na motomera onte yobeire nabo baite ali yani no muntu tu ali ko bwaterana onye communication to my family nabale ko mboli gwakire simi mbu yabali namote imbi yabali nabale ko ngorera shopping mbake yo mwana ono uyu atamaite na ngorera tara shopping nyingi sana lakini bona unfortunately nje tingira netina kende gyonsi mbaka ti shopping echi nuona atigete. What happened? Nje bona from there ende bona na amenya tabia bona karana atomete te second salary ebosi yanaganti omete gasi okokora ningi next month we are planning to add you salary hakinga tenya saembi yamon bona nje mutinyu yumba chiti comment pesa tinjiti na lili na arwalete nande tingo manyanga kina arwalete because I was fine ninyolete that morning I talked to my sister. I used to communicate by text because my family wono ndo aka communicate mostly rende nabato akwantene sister anenyotaga ndei shopping yale kwenda kugura chinyanya wono that evening nalibono na arwalete kwa kurmaiga ngo ba condition yose na lenge fine wono litukeli timaiti umusacho enero gatanga ndi nyomba nabachete okorra karande condition gete karaja gachire nabona akamoire ire ndage wono itukeli timoirereti nabona agache room nabona etu room lende na linge nje bieka agache room akanoki nabona igolete bona ali gukwana ibintu atali kuyo agakere mukungu akamotebi happiness is not fine umukungu agacha lende bona era agacha lio kamba ke room akangya komboli rende shida ningi wono njitindi ku understand jewono ngomote yibintu atali kuyo wono yani tinje tiko manyana kibandu siti nyomba abu esengenje nale kusalie ibintu nabondoje nindoje lakini wono chifani chiga chie kwerende nabona ali kuimuki na ate bintu nakina ndengo yene nyasambi yamono abantu bali batangitete esengenje nale kuiguchi story rende abora abege nyomba ya bandu itu bono barabute first thing bakanganya abana bakawobona ki nabonda kolera abana igentekebe bitukeli bakaira abana mbacheti lakini ngaboli madam abana ngaibale abana nabarabwe bale kumwakera bamuchanda ninje bataete anje ngamboli rero ngaibayanda aro tante abetieke agante yabana nabaira asigete lakini ngogenda toro nabangirete lindwalete bakasa abana abo nabotuete tasa abana bono njale gonte inga ngenya ngocha bono akimboli na kingocha kenya ndara kule contract tende bintu byanenga ibire agante itegereraye nabambegete galime akangira bono kumbe gangirete nyagitari jeon tinje itukono bono kana gite nyagitari nganya kubeka uniform chiri
na nasite korora naki nyagitari indi ingi ngokora nyagitari bono abanyagitari nabo ngo communicate twalengi egesongo karakini nakitwara go communicate bono bante yoru walete kwalete tunyagitari ne boss yao bono nababuli boss ya nenga yali bante yakorete tarakini ngochale gokorora nabo naberete nyagitari yani nalingi balimo none okoragere nari kwanga amalio bono ninginyorete chibicha chiri ngocha chiri omotu ninyorete bagansibire mpaka chingoli amoko n'amaguru bamanya kombeta chisindani bang'amalio endagera nari kuri ninyorete nabegetwa agavacant room gete nonye ne dirisha chisiekire kere gento nonye ne chistima nchi bono nari korora naki ingigose bandeteraga ibi bantebi orwarete lakini gokori kafa ogwancha kunywa amalio gonyu nendagera gocha koiranora ase boss yao bono chindagera aro mbakaretire lakini nagasiarire bono nari gokora ebinto gete noni inche nari kwamini naki bono outcomes nabo nabete mbagoteti ki kwarwarete nche banteti nang'ete tugugwata ebinto gotandora chianga nangete gwesibi bono ritukeri natete kori kende mbang'eresere tara okwara kurusi baka chianga chianga nari kurusi natara igo bono bakao bwana barabu bakarora the best way nyagitari bakong'ire nyagitari ngaikigurende nabo ntabogete kware okora binte inkware komanya nari komanya ngingokora bono nche egento ng'inyorete naringe kwagura nyagitari yani naringe gokwana ebinto gete nari korora efamily yane noero naringe gokwana ebinto gete no inche nari gosinywa understand ingikiandire bono nari goteba nakorire oman 10 years bono naroche gose contract yane ya 2 years bono abanyagitari bari konya komboli ahoro nkwaberira nabatei nakorire 10 years bono nari korora ebinto noni inche nari gosinywa abo nabete nyagitari abo esimi mbang'ete ebagachetero nabwate esimi bono ndora bari bande torochi abanto mbari nyagitari abo bechinse chiri baenda ba communicate nesimi eri ya nyagitari bono nainche ng'enda mbatei naki nimbwate enamba ng'akere ngwane ne family yane bande yae tobwati family bande ebinto bono ntari understand nabatei bono akere boss yane ngwane nero tochi bono nyagitari iga arimo gosiekerero emerango ero yekerore okorora tu next lakini togosuoswa next kera bante babekire chirumu chiabo naroche abakenya mbarengo aba Nigeria yani abantu mbali rende bono nje narengo nabongirete chinja chinde nabongo imoka yani narenge gokora ebinto gete noni nje ntarenge kwamini bono ndora abande ngo ikerere ngakigete basoka koru nyagitari bono nje nchikuganya nsoke chibosi njira bono chigocha chiacha gosembari abanyene bacha korora abantu babo nje ngachikuganye boss yane cheteri gocha nchikobasaba esimi ng'ake ondeta yokong'a sina nabo nachandigete nyagitari abo nari koragera ogwesibie nari kwanga bono egento kereke nari korora ebare gonsiba chingoli bamanya kombeta esindani gose bang'e eriogo bono igaikera bono bakang'ea konte gokoragera okong'ea kori chindagera mpaka tokoirania ase boss ya bono ngachaka konya kori ake lakini bono nchigwaka chisabo aro nagasabire sana nonye naringe nyagitari abo naringe gosaba yani ogosaba korigwa esauti ninyorete nakabokire every morning ekwere eorinero yakabere twase bagasafiri chindagera nabo nagachira ororo nasaba natera yani naringe okora ebinto buna aro napunomo naringe ebinto mbire nari gokora nche ntainyori noe bono iga nachete kworogia gochi video tinari kwamini bono omonsi naro twaringe nere mbakairire chivideo rende buna nari gotandora chianga narusi emegati nari kwegwa nareyaka obosie namanya kori bono timaeti ngikiandiete aro nabo nabete condition eye like for 3 months ngabera abo nyagitari rende bono gaki nchikobori naki omwana onere naki akare gose bono nari korora nware ndora abaibori bane nwabare yani nari korora kera omonto chiango chiane ni kera omonto
nale kora tu no bali nyagitali yabo kwa chenjete physically enjere kwa koroka na mubiri na beto monene baitewe bono yani nga etukie kababuna ya beto oroche no nyugwesibie na linge kuiru na sibiu nje na imaite baitewe na linge tuwe bali mu burungi no nya abantu abunyagitali gabu kiro muntu agoturiti gukifia kerende na ali kuiru mugete na ratu na bagongolere ebintu mara barusi amanyinga ba test arona okubolia maswali korokuna alinge very strict na alikuwa bolingie ke mogongolere process kie asiki mogongolere ara abantu bali na understanding yani nabo bakonya gukweresa banya gukose bagochenje story kwanyara kwebiri aba bakangirira aro bangolere ebintu bono gakimba kamboli neki bintu turojiri nara kolete nyagitali bono ngorora nalinge ebintu biri bono nare korre ebintu bagongolera nanya kubabolire ende eke nase kimogo kolera sijui nini bono nje bale goteba yani enda nabwate yalinge amena bono bale komboli are you pregnant na bateino bono yani nalinge omubere one guchenjeti kwa bimbete bakenda ende yalinge nene amagoro obosi yani everywhere nonye ngosi bono yachagete guchenji nonye nalinge yani nganya gusabo ko mubere nabona abete bete like ndoche metinyi tatu bono nginyure tarli tukuna ire tunyagitari bono gakinji kobara nabona ari kunyako bolinga kire ronta lengati bante birendi chitaliki njiko bara koruna gachite mutinyi twereti yani nalinge sama ongo reason sama otendiko reason nabora ndeitale 20 arondole 20 ndi nachete ono nabona ire twaronga kolo chiskani chinyinge abanyagitali bante bimbuyandi bono mbuyandi lakini tindi biya na korre tuchiskani mbako omotu bono omotu noro bagoteba osarigete nimbwate chi report nje bono timaiti nabona korre kurunka generational no bwate historia koba igo osonde bwensi korose ino na bwate historia koba bo nje narenge biya bono chiskani cyale goteba imbuyandi lakini bone ibintu nale gokora ni balimo nale gokora ibintu ni balimo lakini chi report chi chonse chigoteba everything is okay bono nje nasinye tu naki which condition yani nabona arwalete iyo ngake yonse pia ba communication gocha sino tomanye tinge tima itingi kegenderete yani nabona abete iyo bone simere bangurete kuna liri baruche na sali kiromo tu bakangure simi bakanyelimi nje bono ntuli ko communicate bono nyote mbaka emetinye yo after emetinye tatu yose no yokano guchikwera na libone bosi yache tenyagitali bono arona bunale korra nateba uyu nere bono naliri bandu setinyagitali rende konyora tinda bwena chipiri cheichoire bandebi ngati yani balenge gonti ibintu bono nje bono nale kubate kakinje ngire Kenya nchikorole torojina okomanya koro kuna bale komboli ngai kwaruete na bateirende njengenya nduete aseiga family yawo no nyinyurete nimbwato omwana bono yani nabona abete igo in short. So what happened mwali ngakiona tikuruororo Bono from there kare boss yani bono yastenya gitandi bono ngero kurangeli one by one nabona achitengarangeligu bono tingo konyora atinda abuya nabiye lakini nabachete ngaigunga ani agakirie ebintu from nowhere akangire gali bono gakinji kumulibeli naki oyo nero oli ondetete gas meta abantu bali sama babuye kaine otabaligerete biya nabo confused lakini bono nje kuigwe sauti nteba nere bono mete bagwetu banini turiko bara Gwali recovered fully. Bono still to my thing ngaya kungira bono kerangi getie galime agante yo mete twakona chire ticket suni ngochiore korre family yao Kenya ngamutenje tinde kwanda Kenya bono ngingo chugakora Kenya ebintu nachitega igangole tinda akora kende timbu atibesa na yani tinda akora kende gyonse tingwanda Kenya usaiwa kambuli bona akolde contract agante igwa akoldi
ngamtomete nabelire gaigana yani nare korora nabelire ari emiaka 10 nakorire egasi bono nche gwakachisa bulende emiaka 10 ingi nakorire kende nkworoki timbwati kende nakingwenda oyu bonere yani egento egetang'ani buna ng'egetie egari imeiga akang'ia esimu yaye agantebi yani kwarigigu efamiri yage egokorigikera rituko ngabata gose ninu mwandetete ase mwandetete from the ancheti ngomanya efamiri yane yani nare korora ng'a abande bakwete abande mbaro yani nare komanya kende gionsi aka egento egetang'ani agantenga akang'akera esimu ndoche mam agakera sister yani aganteikwana nere tugakwana nere akambori kwarure nyagitari ngamutei narure nyagitari lakini tingocha Kenya bare gonsorora bagonte manyayo chocho mwana gukorangeria ari sijui nare kobakani nare kobatei tingocha timbwati kende gaki nchente gete koira nasi nare ngigokora egasi ngore egasi bandebinga umete mama abune gitokoboko bono nare gusinyuna ki mama naki akoreta akabune kokoboko nandi namutigete kare buya nabakani bande ing'ati omwana nayakorigi nabatenche bono none esukuru omwana tigatige kwenda esukuru yani nare korora yani timaeti naki nare korora nabang'eta are esimu eyio ngakwana gocha nabakerete esister yane ndocha akakere yani abanto ba efamiri yaito ngakwana na burende bono bono renda ase ang'irete tang'ireti bwa ebosi eri bono akang'ira ase abaisike bare abuna barabwo bare gocha Kenya the following day bono inche kobabori tia ebinto biane ngaibire inche buna nachiete nyagitari ngire nairetu neyange nabegete yoka esimu ero nkanyora mbangachirete bakang'ia esimu timaeti pini timaeti kende gionsi igoro ya esimu bono gaki nchigotema koinyora epini nereri yaringi inchigotema nkanyora esimu yaigokire buna yaigokete yarimete nkanyibeka omorero bono ngamoteire nde tokong'ira ase eposi yane nchi ng'oyie ebinto biane agantebia eposi yago ngocha arere biekambaka nabo nachiete ngarara agabwa ase abaiseke abwo bono abaiseke abwo nabo twachete nabo Kenya inche nonya okobamanya nabamaete nabo nairetu bono igo ngarusiwa nyagitari nkaira ngataigu mambia ngocha nde mambia eywo bagi timbwati yani timbwati kende gionsi bono yani nare okorera nare korera nonye endege ng'aki bono naki ngwenda Kenya gaki narwete ong'iche korigeria efamiri yane na omwana one bono ng'irane ntabwati kende efamiri yane yare konde mbare konte inchu aye inchu ati bono ogocha nande nkoira nori bono nande aro ngachigwaka esabu naki gaki ng'iche nande naki ngochi koirana bagantebia yaye ogocha egento nkero kiabeteka ogocha igo okore amatuko make eposi yago nero twakerete nande oirane bono nabo bandetete igo ngacha bono mpaka Nairobi ngaya mumuro minto bado nwanganyete ngairuga bwase buna mama teba ase omopastor oyo bono omopastor oyo arare kondororera bono mbori ngiakorere aro narenge yani nabimbete nabo nare koigwa omobere ono oritwete abansabirete aro ngabera ororo bwa ebrata yane bono mambia ngacha rende ngarina koru Nairobi gocha gusii omopastor yakara kwara gochoro ekanisa abwate ose ne obisi yani ne kanisa tu chikanisa nchire echi bono timaite nakende achibeke abapastor bono gabwasi bang'irete ne kanisa abantu mbarorende nabo nachiete arekera naigete Nairobi bono ti ngate abana abutwarenge na burende kero omonto naigete Nairobi akaenda kivyake nabo nche bang'imokerete bakachi document bake passport nabo bare kwenana kere egento gari buna ogweta bono nche nabo bare bachire shift ng'ao bakare kwenana nche ng'ikaranste nsaiga yani abaisike abo arasi bare gaki yani ngobasabera sana mbangonyete bono amariete anchete mbamaeti unless imbarore esura narinda nabo bantemete yani nabo bare konyakong'a omoyo bante omaite mumurumi nagakoganyete nari nabo bakare mpaka na omwana ogo Nairobi naye baganyete
Bono gakimba bori naki enubuna mwacheto bono use mwakorire ebinto ebingi inche manyati nakora kende gionsi bante enweni tuntura akora kende yani bare gotema kong'o moyo bambeke situation eri bare tobe kimoja na linda anjera nengichi ono kwa rwali ugamo pastor yobeka gosbe kwa gachire ko nande kwirana maro bose no kwamenya timenya tio na chiete 30 day buna naruete sabari yunga ika Nairobi ganga nebo mu pastor yunga saberu igo bono ngana ngarara mwe brata ane mambinga travel gochanga bono gusi kero igete igango komerete kera na igete bono brata ane bado ne rondete kuri Nairobi abumbaka gusia kera na igete dikolirete libuna twachaiga na roche mama yani na lirite na moroche bona bigete plaster una titibara gontei ngati abunege tokoboko bona aliko muboli ngaki ngiya koliete umwana one talenge gaigeli ngocha alenge bwe sister ane Kisumu abona bande tingetero ngakana ngatiga ngandeka ndoro umwana bona kumba umwana talenge gaiga diri yalinge gosine holiday bakamuira agali umwana biekangi gwetalenge kubachanda yani akorora kende yonse nonye gali otebi gali libwekaine ya happy ani kirigento umwana bono nera agatwara depression yani atigalite yake sana nere gusasa liko moto bona buna nachite nanyorete mama nere nali agutirimbuka dikoli libuna twatira yani nare korra mama naboli ngaki bono gaki nkinachite gokora chinsechi nande tina akora kende yonse buna natigetenga ngaira nabono none ebintu biri natigete chiombe kende ngiyo banangu babuli ngaki ngaimwirete chiombe bante chiombe nochirae tora ikanyomba nabona achite yani nale kolera nyorite omotu olenge kongati nale kwegento kegotaraga igo omotu nabona achite ngabera ngagangeli tukelio mambinga bateibandetera umwana one nabondako bagacha sister nagacha n'umwana bakandetera umwana bona umwana oyo nabunaldiare kondra gingorera ngoramboli alemba kasaisi akomboli aki kiri kwaruete gasingi kwale kolera amiona konalia kwa nini alikomboli aki ngikwale kolera ngaigwachiete nani alinge komboli amaswali mpaka nje nasi nyunaki ngibona ngomotei sikumugani nje na alirete kumbe na ngorora alinge badekera na igete ngaga igakonyorete ndababiye nabona ali kubikiru yanga iga nabwate iga natandore ono lende ngabora naki ono mama gante hiki kiabaire sa akera nyasambi yamuno kweiranire ule moyo ndundu amaite gose noika igwatie tukarwara banekera bakongoro kichi video chichi agali buna nalenge gokora nalenge komnyoka mbake para yani ebinto biro binale gwata onale korra nabonale korra gingwata yani nale koruka kende yonsi yani ebinto yani nalenge condition gete so far isa kwa rwetali bakaboneka myaka erenga yali omwaka oro yalire tenze nachite 2024 ngera na nachiete ngaira na bado 2024 rochi December. But 2025 was healing process. Inalinginga nabona aberete ngaga mama yani mama nere ngomira atambe sana anna bale kunya kunsabira kerensa jebona konyona harusi ni hope nale uchikuligereri yani mboli ngaki ngibona nachite gukora jinse chibi yani ngaira none chianga cyane nachite nacho tingirane tinachiracho nona atigete keregento ngacha buna nachite none chianga nabete tingo manga inaruse tingabika nje na oseba mbekerete kurwa abanyagitari ngacha igotu ngabera nganyakobera ka bono nganyakotei mama nje yani bugingo bwana iga ndete koirana chinse chiri mama gante ikora alika fabiya nabo koirana lende mbale kongita omo toro jimba gante iri ninjengirana jona pade birenga birimbi alengo kateba ninjengirana
ngabera ono nganya kobwena yani lakini ebirengereri bado yani chikoerende chi flashback chiri chonspi ninchiroche aro yani nali kuchandika nona alenge kobera nyomba igotu yani bono ndengera hakina kinarueto kona chiete buya ngikiabere so far karo kwatembere ko karo postmortem yebinde byonsipe kwanya kumanya baka bone ngikia baka bono igatimeti umuchando ninkiolenge yani nakorire tware chi process chinyingi lakini nje umuchando tole koroka mind yanyago changa koranga abantu bali bakorete bintu lakini jaro tingo chaji muntu yani ngoteba naki onye yalenge no muntu ongolerete yo nje timbwati kende ndamukorera nyasaye ngutigera nero uramwakani singe njonje naruete ngakinde biya na chiete bolinde biya turoje ngokorera ole medical everything before you go nje nabona alinge biya tindo chimuchando nde bwensi ingaikali kinde biya ngakoli gasi boli mbwate chinguru nale kokoli gasi buya kinde biya na communicate ni family yana kiro muntu ali biya ana nja so muchando yo ocherete tingumanya yone nightmare in Oman yani yalenge my worst yani nasinyetu so far bona na to kwana iga na a condition ya ngakire njaro saa ingwire na nyasaye mbiya mono yani I'm just fine sai simbu yandi singe njobuna koruna ali kafete ngonya gotema nde gukora ni wake kwanya kwende check up kwanya gotema ko ligerigwa behavior wise so far aro tinje tukonda check up turochina sitena malio gali arona sitena malio ga mange sana tinje tukogendera kunyatumia nanya tikete bono from there njaro nanya kwenda check up nonya ne chibesa ngochiere check up aro ni gasi engong jena tikete na akikona yani kinde biya at least imbwate na iranete kimbwate kirigento akiri nimbwate nabongo kora kende gyonsi yani ntemero bogi bayibuli bago akaro ko baligereri bono omwana o nkiora batebi weterese video iga neba bali na bara nanya bayibuli bana barabwasi bandu gusidi onye talenge barabwaro kango na iranete Kenya na barabumba temete sana bakachandika no mwana oyo nanya yani umwana onene arogerete ngachikuli nere nachiete ngaki tigangende gakindigeri umwana oyo mambi ndatisti nere nasome natangonya aekonye gusakonye kwerende society nakonya nonya abaibuli abasinju nabo bamukiniri nje mwana oyo tingote guse namukiniri sinje nachite nere karomoke kurwa buma maimamu nere babelire nere nje bano ngosoka nenda namuligeri ngonyore besa natuma nate maimamu mwando wero mwana school asome school bano nakingonya gukora ndi yani ti ndoche condition ya nembijeri Taliwa motu taliwa goro mwande ya bona aratindi koro omotu oro no ranjande te bifonga chakoidi lakini nende njembu yande sai so unatoka kwa nayo what do you want to do ukiuraga ni gukora tokumanya ngo ligereria asomugano wiga ukiuraga ni gukora ukiuraga ni gukonyo nakioteta abantu bali bakurigereti bagusire nje akengo tebia se bari bonsi onde bonsi orandigereri akunune story keri nyasaye aramukunanje gongoni ingo accept keroki tingo kana kende gyonsi lakini biya kifyangu ndoche nga yani nyore kosi gangore kosi atira dim na begongoni nyoru muntu go support yango retos ninjake school nanye andons so long as nyole those documents njake reiga nje yani nabo yani ngo ndateme sana igo ondora tago support mangana ye kosi obosoni nabongo sona nki why wochore kosi obosoni yani ngo chore kosi yese ngenjo bono igabuna ense stoike ireiga tingote angati ngende bono nchukuganye gasi ya serikali yani kosi yokoboko eina begongoni
konda nyoru omonto angorire ebinto ebi inche nabo ngosona from there na inche nabo ngorengereria inche bieka nyagotema nyore naigoire nonye ekwerende enene nsone nonye chianga ebitamba yani all the materials nabo okonyona inche nabeire nonye designer gete chianga fulani na inche at least nabo ngokonya netabe efamily yane gose omwana one inche yani ase Nyasaye anduseti imochani nanyorire enchera iga ng'igorire buna ngonya gosaba na inche I can support anyone oratwara omochando Kebona Nyasaye okonyete korwaria ondo okorigeretie ase gogosupport ase kosi obosoni na bakonyanga gwasesenire gwachakire gosona mambi nayo okonya abandi goika ngonya abandi barabo neri bono iga ntaranyora lakini Nyasaye karangonya nyore iga nimeta abaisike nabange sana batemire chi family chiabasinyire nje yani nabongo banonya advice nabongo konya singo nyara tolengerete gasoase nyoma nande sahi bado yani ndoche ngana isanigete ebinto yani yote ora ba successful atalingera simambe successful lakini saisi Nyasaye mipango ya Nyasaye ne menge tingo kana gosengitabe lakini asibona iga I'm not ready eskunere gaiga ye college bobundi around ya nchire town njiro nonyengeroka institute nabakonyo chi school chiro chinjiro nenjera ntaranyora nande nje ninde ready kwande school mancho murigereria imaite Nyasaye nabao kunondo wense otorigereti bono iga munyaruko yaresire mugano wayo mutambe asa kolire nwango kirenga ondora atako musupport ekosi obundi akore elinera chikoba mambie bundi era akonya abantu bande akonye familia yae nera ikonye ondora anyare kumusupport in any way naba kumusupport elinera cyo change story yae yasingenche yabo imatenga nabo kunyaro ndo wense toligireti torenchiraki aragende ekosi obundi tubati mipange ndeyo kwenda omanande sechense woni garo gaki yani ngochi konyore bintu byabete nate what if nande the same happen ngakinda aruongichi wona roti koroseti yako Nyasaye ondete taro nande bono nje nganjira nitenaki ebona nduseti akandeta nabwate plan labda nabona ale kobera at end of the day things succeed labda ngenya nale gucha gokonyekera anyway bono tiganganjira nekeli Nyasaye akorete unangigetiga iga yani keli aranjoreranye na nje nakingo kora mwana waguchera school mwana nengo genda school awasoma Tumaini Academy ali PP2 akiwa kwenye school fees abune challenge sana lakini bono ngonya gokora korande bibarua nje yani tindi gochora gasiera gasiende yonse so long as ngonyora ni nyora chibasinge nani ngwanjera na school fees mwana wenire ngaso mwaka aso mwaka is like 15,000 right ndene arora mwenga the support school fees mwana we will be still okay any small amount you ranyale ko support this lady happiness na boko mo support happiness bi mwana so sange story yao totarachi ukora na bokuru namba yo yesimi asondora tago gwakiresi ndora tago go support in any way as much as abantu bariska baraganiko go support na bokwane namba yo yesimi go chaga se studio ndora go support directly osondora tenga magnite ya tuchinche story ya happiness through me tolige school togwakanire school fees tokobekoro still will be okay ndora tago support indagera ndora go appreciate anything ndora go support mwana we school na bago wikira directly but yuli ndora to change story ya happiness asoko mwire school contact me na botogwakane school fees ngorangora che school we chitive tingwanjira chire umuntu akana ngorangora school ge kwenda I think amangana tailoring te koira a lot of money but maybe na bankro update as time goes by torenchera kitura konya happiness ndora that cost to happen you can contact me Magnite number ya studio no erau torena batoko mwire school lakini ndora tako support happiness so komenya kwa enka gaiga na boigo ko support school yo mwana nindagira na happiness yo kore number ya yesi sawa asante namba ya negere
01 13 62 42 22. Amarieta na Happiness Nyanchamu Moyo. Nabo konyirolera? Enamba ya negere 01 13 62 42 22. Happiness Nyanchama? Omoyo. Tochi okora Happiness, kibwate kyo mwali okwo goteyeba abantu tochi okora. Abategereri gose bantu. Bonsi bali bakurigerete. Nje yani ekenda atebya abategereri bali bandigereti. Bonsi pikero omuntu. N'abaisike bali tinze cheisiko kero omuntu. Nani ngo batenga kende yonsi keli kwanyolire. Aya focus yokolekere. So long as you might take egento tegete. Nasana ba kuigorera chinjera. Nande shukuru asekera lingana. Neba kwanyolire gasi neba toranyora. Bado nabo kogendera kuligi in case yonyore gasi ende yonsi nabo konyagokora. Turwe gasi yeyu nasana bako gosukia seke wango kende. Nande ntebe mbia mono sana. Nje na mete gose ninje konyora liba anshe story yani. Yeah. Yeah, man. Thank you so much. Asante.